Tuzing caan ah kan dihlak in hrawmṭi ding ka hun i thimmi Cathiang hi hmun hnih ah a si i ka van rel ta lai. Exodus dal 30 le dal thum caang 14 caang 15 khan ka van rel lai. Bawipa nih cun a thawh i na sinah keimah ka kal lai i teinak kan pek lai a ti. Moses nih cun kan sin i na kal lo ding ah cun hi hmun hin kan thawhter hlah. Cun atu nai ah pumh hruaitu nih a chim bantukin kan tlangtar kha si lo nain a hmai deuh te kha ka hon rel ta lai. Joshua dal khat caang sarih caang riat te hi ka van rel lai. Moses ka sal nih nawl an pekmi phungbia vialte ningin ralring tein tuah awkah a ṭhawn bel ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Khuazei na kalnak hmanh ah khuaawng na pemh nakhnga orhlei ah siseh, kehlei ah siseh i mer hlah. Hi phungbia cauk nih hin na kaa kha chuahtak hlah seh. Sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga chunzan in mah cucu na ruat lai. Zeitintiah khi tikah na lam kha na tluanter lai i khi tikah khuaawng na tong lai. Kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak seh. 2021 kum chung kan vuleipi ahhin zawtnak le buainak in a khat i cu chungah cun Myanmar rampi zong hi ai telmi a si. Zawtnak ruangah kan dawtmi hna, kan bochanmi hna nunnak tam tuk a liam i cu pinah ram le miphun caah nunnak tam tuk pek in caan kan hman kum a si. I harnak nih a kan den i awlokchong taktak in kan um lio caan ah kum hi kan let kho te hnga maw tiah minung in cun kan ruat tawn i cu kan ruahnak nih a va phak lomi chungah tuzing kum 22 January ni khat kan hon luh khawh hi Bawipa lamhruainak le Bawipa zaangfahnak a si. A sunglawi khun tuk caah Pathian sinah hin lawmhnak chim cio ko hna u sih. A min hi thangṭhat in um zungzal ko seh. Kum thar lawmhnak, daihnak, hnangamnak le damnak thluachuah cu pumpak pakhat cio cungah Pathian nih a thar in in tincoter ko hna seh ti kha hi hmun te hin hon langhter ka van duhmi a si. I tuzing ah ruahṭi ding ka hon thimmi tlangtar bantuk in MIT ah khin magazine ah Saya Thu Thu nih a rak ṭial in ka ruah ko. Dir, zoh, kal timi tlangtar te khi a rak tar. I tuzing kum thar zongah cute cu ruahṭi dingah hon i hrawmṭi dingah ka van duhmi a si. I cucu zeidah a si tiah cun lam phiat lai ah tuahmi zulhphung a si. Lam kan phiat lai ah kan dir ta khuapi lei hrimhrim ah cun cun kan zoh ta cu hnu ah cun hmai ah kan duhnak i kan kal kha a si. I tu kan chan hi zuamcawhnak a san taktak caan le rang taktak in i thlen caan a si. Cu chung ummi hna nih chan he ai tlak ning in le chan ka dawi kho sual lai lo tiah rat thei thaba taktak in chun he zan he nu he pa he fale he rianṭuan a si. Cu boruak ah cun kan van i dinh ta le kan dir ta a hau. Kan i dinh ta lo ahcun kan taksa, kan thinlung a bat tuk caah ngandamnak hi a rawk khomi a si. I cuti kan dir lio ah zumtu hna nih i dinh, rest, dinhnak le reflection Pian le tong ta chin ti mah kha kan ngaih a hau. Pathian zong nih vulei a ser ahhin dinh ni te a tuah i cahlun chungah Sabbath ti zongah van ulh a si. Cuti kan dir lio ah hin zumtu hna nih kum hlun chung i kan sining te kha van cuanh ṭhan a biapi taktakmi a si. E vulei cung zongah hin zeipaoh hi hnulei reflection pian le tong ta chin timi hi an nei i vulei cung ramkhel kong ah pumpawcawmnak kong ah science kong ah luhmuh yi kong ah hin history tamai a um zungzal i cucu an hon cuanh i hmailei ah zeitindah kan i ṭhithruai lai? Cu nih cun zeidah a rak tuah i cu chung cun zeitindah luat a si ti kha zoh in vawleicung zong nih hin hruai a rak si. I Israel tuanbia van zoh ta u sih law Exodus chungah khan Egypt ah sal an si, an har ngai. Pathian nih luatnak pek a timh lio caan hna hin Israel mi hna hi Egypt ram chungah an um i an har taktak, hremnak tampi an tong. Cu chungah Pathian nih luatnak hmuh ding le miphun pakhat si ding, ram ngei ding in chuahpi a hon timh hna i khuaruahhar in cu chungah cun luh an hon i tim. I cu Egypt ram ah cun cu vialte hneksaknak cu an hon tei ko. Sihmanhsehlaw ramcar chungah an hong kal i rili sen tannak, voi tampi ralkut in khamhnak, mana changreu in tibantuk an herhmi kha ramcar ah ti ti te hna kha a hon peknak hna kha kan hmuh. Bawipa kha an sin ah a um i an hruaitu a si i an herhmi a petu hna a si. Asinain harsatnak buainak an ton caan ah cucu an celh ve lo i an phun an zai. Pathian sinin pial kha voi tampi an i tim. Egypt ram kha an ngai. Kir a duhmi zong tampi an um i an nun hlun kha an hlonh kho lo i philh kho loin caan an hman caan zong kha a um ve. Pathian nih luatnak ram thar Kanaan ram pek a timh hna nain mi tampi cu hnulei kir le lampi i tantak kha an duh caah cu chung in kamhmi ram a va phan taktakmi cu Joshua le Kaleb kha an si kha tuanbia ah kan hmuh. Tinhmi phak hlan ah vaivuanmi tampi an um. Asinain cu bantuk thesa ram chung i an um lio caan kha atu chanthar biaknak lei i theologian pawl nih an hon zoh ṭhan tikah Israel mi hna cungah Pathian hi lianngan tuk in a rak i langh le a dawtnak ngan taktak i an tinco caan Bawipa he naihniam tein an i ton caan a si kha an tuanbia hin an hon chim. I kan Myanmar rampi zongah hin kum 70 chung kan van cuanh ve tikah uknak phunphun a chuak. Rammi hna a chel ahcun kan si a fak tuk. Kan lung a kuai tuk caan a tam tuk. Hlen zong kha kan ton caan a tam tuk. Nunnak tam tuk te a liam i minung thih i thi lo i saram thih i kan thih caan zong a um. Ṭihnak in kan khah caan a um i rel cawk loin kum 70 chungah Kawlram tuanbia hin kan zoh ahcun hmuh khawh a si. I tin tinhmi kan phak hlan ah lungdongh lo a biapi i harnak zantak lo zong kha a biapi i mah pumpak saremnak ah tanta lo zong hi a biapi. Myanmar history hi cuanh in cu nih cun hmailei ah ding te le ningcang te le ṭhangcho tein nunzia a kan thiamter ding zong kha van dir ta i kum 70 kha hon cuanh ṭhan a hau. Thil man sung paoh hi a man a fak ngaingaimi a si ti zong kha kan hon hmuh khawh. I zumhnak lei zong in hon cuan ṭhan u sih law kan pipu zumhnak hi philh lo a hau. Zeicahtiah zumtu hmasa hna an tuar ning, har an tuar ning, an zumhnak a thuh a kauh ning zong kha philh lo a hau. Israel pawl hi sual phawt hi thetse ram chung an kal Bible ka rel tikah hin Hlan lio ahcun a cu bantuk cu Pathian nih i hi tluk i a umpi komi khuaruahhar i a tuah komi ti hin ka rak ti nain ka nunnak hi ka hon i cuanh ṭhan ve tikah Pathian nih hin a zungzal in a ka hruai i a dawtnak hi a ka hrawmh i a ka umpi ko bu ah Bawipa sinin ka pial hi rel cawk lo a si. I Israel mi hna zong cucu an rak si i Pathian hi kan sinah a um ko ti hi zumtu nih ruat ṭhan in hnulei caan ah atu kan ram kongah siseh, kan zumhnak kongah siseh, kan vulei kongah siseh, cuanh ṭhan dir in cu chungah kan harnak nakin a ngan deuhmi Bawipa dawtnak nih hin lam a kan hruai i kum hlun chung kan lamthluan hi philh awk a ṭhalomi a si i zumtu nih cuanh ṭhan le dir ta in zoh ṭhan hrimhrim ding a si. Cu chungah Pathian dawtnak maw tam deuh kan tinco, harnak dah tam deuh kan tinco ti zong kha van zoh ṭhan a haumi a si. I Korin cakuat paruk panga pakua ah khin a ka hon rel ta lai. An kan tuk, thong ah an kan thlak. Zapi bawmh in an kan bawmh. Kan thazaang celh lo tiang in an kan ṭuanter. Hngilh lo le rawl lo in kan um. Cangkuanak hngalh bal lomi bantuk in an kan ti. Sihmanhsehlaw mi vialte hngalh kan si ṭung. A thi cia bantuk in an kan ruah. Sihmanhsehlaw an hngalh bangin kan nung rih ṭung. Hremnak cu kan ing nain a thih cu kan thi lo tiah Paul nih a ti. I hi caan chung kan caah kum kha kum chia tiah minung nih kan ruah chungah hin kekkuai lo le loral lo tein cu chungah a kan zohtu kan Pathian sinah hin lunglawmhnak tu chun cu kan chim ko lai. Kan ṭap ko, kan hram ko. Kan nunnak zong tam tuk a liam ko. Sihmanhsehlaw Bawipa dawtnak ruangah miphun lo lo tein amah thangṭhat kho ding in kum thar chungah kan hong luhmi zong hi dir in conh ṭhan ding kha hon sawm kan duhmi hna a si. I kan unau Kachin Karen hi MIT ka kai lio ah an lung a fak tuk tawn i an chim nain a ruah awk hi ka rak thei lo le atu cu Chin miphun nih kan van ton tikah khin khi nun ka van hrawmpi khawh ve hna. I cu a har tukmi, a fak tukmi ningcang lo i kan um chungah hin kan ngaihchiatnak nakin, kan sunghnak nakin, kan ciamhnak nakin a lianngan deuhmi Pathian dawtnak zaangfahnak a kan humzualnak hi ruat ṭhan in nunnak hi ngaihchiat lungdongh si loin lawmhnak tu hi kan chim awk a si ko ti te kha a hmasa ah hon chim ka van duh i kan baat tuk lio ah hin dir in hnulei caan cuan hna u sih. Cu chung cun Bawipa lamhruainak hi rel ṭhan in kum thar chungah luhṭi ding le thangṭhatṭi ding kha a pakhatnak ah hon sawm ka van in duhmi hna a si. Hi vawlei harnak hi kan chung i thazaang zuktu si loin thazaang ṭhawnnak a kan petu ah hmang hna u sih. Kan nun hlun kha dir in cuanh in reflection tuah tikah harnak maw a tam deuh, ṭhatnak dah, Bawipa lamhruainak dah a tam deuh ti kha zoh ṭhan hna u sih. Kum hlun ah kaltak a herhmi kaltak in, philh a herhmi kha philh in, cinken a haumi kha i cinken in kum thar chungah lut ve hna u sih ti zong kha hon sawm ka van in duhmi hna a si i Salm 107 chungah mi tampi kha kalnak a hngal lo i a vaivuanmi hna kha cu chung cun Bawipa nih a hruai hna. An i tinhmi khua kalnak a thei lomi hna zong an i tinhmi hmun ah a phakpitu hna, sualnak cincik le thong chung i ummi hna zong an cincik a chahpiaktu hna le a ngaihthiamtu hna Bawipa a dawtnak a ngan tuk ti kha Salm 107 ah a um caah Pathian kha dir in kan cung a ṭhatnak kha zoh ṭhan hna usih tiah pakhatnak ah hun chim ka duh. A pahnihnak ah zoh. I ahodah kan zoh lai? Zumtu nih Bawipa kha kan zoh i kan i bochan dingmi khi a si. Asinain caan tampi ah hin zumtu nih kan zoh hmasat bikmi cu mirum ma, mithiam ma, mifim ma, vulei mit in thil hi kan zoh hmasat bik tawn. Cu bantuk cun kan kaa te cun Pathian kan bochan kan ti nain kan i bochan taktakmi kanmah kan rak si tawn i kan thil ti khawhnak te kha number pakhatnak kan tuah i kan tuah khawh lo tik lawngah Bawipa a zohmi kan tampi ve. I kan ngaihchiah hna hi kan i bochan tuk. Chungkhat sahlawh a ṭhawng ṭha tukmi hna hi kan i bochan tuk. Hruaitu ṭha hna hi kan i bochan tuk. Asinain kan i bochan taktak dingmi cu Bawipa a si. I atu nai ah Exodus chung kha ka hon rel i Exodus cauk nih hin a tlangpi in a hon, kan hon zoh i kan hmuhmi cu Israel miphun hna Egypt sal in Pathian nih a luatter hna pinah miphun phunkhat si khawhnak ding caah khan a cawnpiak hna, a training hna, a cawmnak hna kha kan hon hmuh khawhmi a si. Exodus chungah hin Egypt ram i nam nih an tonnak, harnak an tonnak, Pharaoh a lung a khon ning, ramlak an vahvaih an tonmi ṭhatnak chiatnak te hna, Kawl nih upre cinuat an timi thil vialte khan Pathian cu luatnak petu deliverer timi le Kawl holh in tincia lecin petu instructor a sinak kha Exodus chungah hin kan hon hmuh khawhmi a si. I ram tinhmi ram kal an hon i thawh i Sinai pawng an Bawipa nih i din uh ti tik paoh ah an i din i i thawh uh a ti paoh ah ai thawhmi an si i atu nai kan hon relmi ah Bawipa nih a umpinak hna tlangtar in a si i Moses nih nangmah nih na kan kalpi lo ahcun kai thawh lai lo a ti. I Pathian nih kan kalpi hna lai, teinak kan pek lai a ti bu ah khan Moses nih Pathian a zohnak le ai bochannak le a kawhnak a sawmnak kha a si. Amah Moses hi kan theih zungzalmi a si. Siangpahrang inn i fimnak tling le raltuk thiamnak le uk thiamnak vialte a neitu pa a si. Cu pinah Pathian nih a thim bak i a kawhmi a si. Tuchan holh cun a thlarau bakmi kan ti lai cu. Thlarau hmanmi kan ti lai cu. Pathian he direct bak in ai chawn i zeitluk in dah a liannganmi minung mit in cun a si ti kha kan hmuh khawh. Asinain Moses nun ah Bawipa hi hramthawknak le donghnak a si. Luatnak petu a si ti kha ai fiang tuk i keimah leidip sermi cu zeihmanh ka si lo ti a hngalh caah tinhmi hmun i kal an i thawk tikah Bawipa na kan kalpi lo ahcun kai thawh lai lo te. Cucaah Bawipa i bochan lawng ah hin Bawipa zoh lawng ah hin tinhmi taktak phak khawh a si ti kha hi Baibal ah hin kan hmuh khawh. Cun Joshua cauk hi van zoh tikah Pathian cungah zumhnak bochannak lawngin tinhmi le kamhmi hi phak khawh le lak khawh a si ti kha Joshua cauk ah hin kan hmuh i Israel miphun hna zeihmanh a si lomi sal in hong kal i a luatmi hna hna caah hin ralkap thazaang si loin Pathian kan zumhnak le kan i bochannak le Pathian lawng kan hei cuanhnak khi cu lawng cu kan teinak a si lai ti kha Joshua cauk nih hin a hon ṭialmi a si i cu pinah Pathian hi a kan huhphenhtu lam a hruai lamhruaitu taktak a si ti kan hun hmuh khawhnak kha Joshua cauk ah hin hmuh khawh a si ti te kha hon chim ka van duh. I Pathian nih thimmi kawhmi Moses le Joshua nih Bawipa lo cun an ti lio caan ah hin kannih Chinmi hna zumtu zong nih zumhnak in kar kan hlannak ah siseh ram le miphun i kan cawlcanghnak kong zongah siseh Pathian hi kan sawm i kan thawhpi ko ti i kan zoh i kan cuanh i kan i bochan lawnglawng hi kannih nih tinhmi chungah kan luhnak le zumhnak in Bawipa he kan i ton khawhnak ding a si. Hi kum 20 le kum hnih chungah hin amah kan zoh lo ahcun kan thei lo cu. Hramthawknak donghnak a si kan Pathian cu. Cu hramthawknak donghnak a si komi thaizing a neitu, thaizing uktu bawi kan zoh i kan i bochan lo ahcun kan hor zongah kan tla ko lai. Kan i su ko lai, kan ril ko lai. Cucaah cun amah zoh kha a biapi ti kha hon chim ka van duhmi a si. I phungthluk ah minung nih hin a khualtlawnnak ding khua kha a khaan, sihmanhsehlaw a kephau hruaitu cu Bawipa a si tiah phungthluk bia ah kan hmuh caah Moses nih Bawipa kha theih lomi chung kalnak dingah nai thawh na kan thawhpi lo cun ka kal lai lo a ti bantukin kannih zong nih Bawipa zoh in amah kha sawm ko hna usih ti kha a pahnihnak ah hon chim ka duh. A pathumnak chunglei ah hon kal usih law thonghnih kum 20 le kum hnih nih zei a chuahpi lai ti hi kan hngal bak lo. Minung duh ning ahcun thluachuah phun zakip kan tinco kum siseh ti kha kan duh. Asinain vulei a si caah vulei nih a chuahpimi thil kan duh lomi thil tampi hi kan ton ko lai. El awk ṭhalo bak khi a si. I hi kum thar chungah kan lam a tluan i khuaawng kan tonnak ding caah Bawipa sin kan pial sualnak hnga lo caah vulei nih a chuahpimi tukforhnak chungah kan tluknak hnga lo i kan tlun kan tluknak hnga lo i nunpi dingmi thil tampi chungah tlawmpal hon langhter ka van duh i hmailei kan kalnak ah cu he cun kal usih ti kha hon sawm ka van in duhmi hna a si. I thlacamnak Pathian he kan i biakchawnh a si thlacam hi. Kan i pehtlaih zong a si, kan duhmi kan hei chimh zong a si, Pathian duhnak kan ngeih caan zong khi a si. Minung pakhat le pakhat kan duhnak, kan thinlung kan i hngalh khawhnak ding ahcun kan i pehtlai cu, kan i chawn cu. Cu ve bantuk cun zumhnak in Pathian he kan i pehtlaih i kan i chawnh i amah nih hmai kan kalnak ding kha a kan chimh ve hrimhrim a hau. Theih lomi caan chungah hin thlacam a hau. A ruang phone atu chan hi phone keimah zong hi ka tawng ngai le innchungkhar ah hin khua kan sa ko nain ka fale he kan i chawn bak lo. Kan thinlung kan i thei bak lo. Mi thinlung kan i thei bak ti lo. Hlan lio cun kan i chawn, kan i pehtlaihnak a ṭha le mah tikah hin kan duhnak, a duhnak te kha kan hngalh khawh. Cu tikah hin kan lung kan i hmu thiam ngai. Asinain tuchan ah hin cuticun kan um. Kannih zong kum thong hnih le kum 20 le kum hnih kar kan hlannak ah hin Pathian he kan i chawnh bak a hau. Thla kan cam bak a hau. Bawipa nih heh tiah hong kan chawn hmanh sehlaw phone bantukin pakhat nih set a paih ahcun i chawnh khawh si lo cu. A duhnak kan thei lo. Kanmah zong nih kan chawnh i thlacam bu he kum 20 le kum hnih hi lut hna usih ti kha hon sawm kan duh hna i Abraham Lincoln nih thlacam a ṭhatnak hi fiang tuk in ka hngalh hnu cun ti khoika hmun hmanh i kal loin voi tampi cu ka khuk tu kai bil ti keimah ka fimnak hi cu nikhat ca hmanh a za lo tiah tamara pa nih hin a rak ti caah hi 22 chung kan kalnak ah hin Atu Joshua i ka van rel duhmi cu kehlei orhlei pial lo tein Bawipa nawlbia Bawipa he kalṭi in tinhmi ram phak kha ka hon char duhmi te a si i 22 chung kan lamtluan ah hin thlacam he kal hna usih ti kha a pakhatnak ah hon chim ka duh i cun a pahnihnak ah Bible rel hna usih. Kum hnih, kum 20 le kum hnih kum hi Bible kan rel lo ahcun kan pial lai. Pathian duhnak kan thei lai lo. Kehvorh zong kan tang kho men cu. Cucaah Bible kan rel kum siseh. Bible cu Pathian ai phuannak, a aw kan theihnak, a duhnak kan hei theihnak a si i biatak Pathian biatak kan hngalhnak zong a si. I Johan 8:31 32 ah Jesuh cu biatak a sinak, cu biatak cu kan hngalh i kan zulh khawh nakhnga kan nunnak in kan rel a hau. I Bible hi kan ruah sual lo dingmi cu biaknak cauk menmen a si lo i magic khuaruahhar tuahnak Bible a si lo. I chantling tang hei chiah hrawnghrang, hei sawh hrawnghrang a si lo. Kan nunnak nunnak a si. Salm 119:50 ah a kan hupphengtu zong a si. 119:37 lam hmuhsaktu 105 ah na bia cu ka ke caah mei-inn a si, ka lam caah ceunak a si a ti. Ceunak cu muihnak kan hngalh lomi a hei kan hmuhtertu a si. Kan tluk rilh lonak ding caah a si. Cun sualnak khampiaktu zong a si i thazaang a kan petu zong a si. Cucaah cun 2022 kehlei vorhlei i kan tluk sualnak hnga lo, muihnak ah kan taan sualnak hnga lo ding caah Bible hi rel hna usih. Pathian bia, Pathian phung hi Joshua kha Bawipa nih na hmurka in na chuahter lai lo a ti. Cu nawlbia cu na zulh lai a ti. Cucu zumtu hna nih kan zulh kum kha siseh, kan rel kum siseh, kan rel ahcun Bawipa nih a kan lam a kan hruai lai i kan tlau lai lo ti kha hon chim ka van duh i Dr. Siang Zi nih ca a ṭialmi te hi pakhat pahnih te ka hon rel ta lai. Bible hi zeicahdah rel awk a si a ti i mino nih zeicahdah kan nun zeitindah kan nun lai ti hngalhnak ah kan rel awk a si a ti. Upa nih zeitindah kan thih lai ti hngalhnak caah kan rel awk a si a ti. Mimolh nih fimnak hmuh ding caah kan rel awk a si a ti. A cawng liomi hna nih tangdor nak lungthin kan ngeihnak ding caah kan rel awk a si a ti. Misual mi caah khamhnak hmuhnak ding caah kan rel awk a si. Thinphangmi hna caah dinhnak kan hmuhnak ding caah kan rel awk a si a ti. Khrihfa vialte caah lam hmuhsaktu a si caah kan rel awk a si ti hi a ti i hi kum chungah hin rel hna usih ti zong kha hon nolh ṭhan ka van duhmi a si. Cun Billy Graham nih a hon chimmi hon nolh ṭhan ka duhmi cu cauk dang hna nih an ka pek khawh lomi lunglawmhnak Baibal nih hin a ka pek a ti. Harsatnak a ka teipiak a ti. Ṭihnung hmun ah ralṭhatnak a ka pek a ti. Thihnak tiva zeitindah ka tan lai ti zong kha a ka chimh a ti. Cucaah ka nun chungin baihat bak in baihat ding hi kai tim ee a ti. Cucaah hi Baibal hi kan tluk sualnak hnga lo, hi kum chungah kan tluk sualnak hnga lo rel hna usih. Pathian thangṭhat bu zong hin Baibal kan rel lo cun lih hna kan chim ko cu. Thil ṭhalo hna hi tuah khawh a si. Cuticun kan pialnak hnga lo ding caah khan hihi hon nawl hon i nunpi hna usih ti ka duh. Cun a pathumnak ah kan miphun ningpi in Pathian rian kan ṭuan kum siseh, asiloah kan miphun ning in ṭhatlonak, dinlonak kan doh kum siseh ti kha hon hon chim ka duh. Ṭhatlonak, dinlonak hi a zoh i zoh sawsawh a ṭha lo ti tiang khi kan Pathian nih a duhmi a si lo. A doh i doh khi a kan fialmi a si. A huat i huat khi a kan fialmi a si. I Korin chungah biatak cu a ṭanh in dah kan ṭanh ko ti lo ahcun a doh cun kan do kho hrimhrim lo a si ko tiah Paul nih a ti. I atu kan ram uknak zongah hin Dama Adama a si i kannih nih Adama kha kan dohmi a si. Rammi nih kan miphun ningpi in kan doh awk a si. I biaknak zongah hin a ding lomi, a ṭha lomi a um ahcun kan doh i a thiangmi biaknak ah chungah kan um a hau. Ramkhel lei zongah pumpawcawmnak zongah zumtu nih hin thil ṭhalo paoh cu kan doh i dinlonak paoh cu kan huat i kan doh a hau. Cu lawngah cun ram a dam lai i kan ṭhangcho lai, Pathian sunparnak kan hmuh khawh lai. I rammi nih hi chungah hin a hruaitu ca lawng va si ko seh kan ti awk si lo. Atu kan doh bantukin kan i tel dih a hau. I US President nih a rak chimmi a min ka van char kho deuh lo. US ram nih zeidah a ka pek lai ti ding a si lo. US ram caah keimah nih hin zeidah ka tuah piak lai ti tu hi kannih nih kan ṭuan ding a si tiah a rak chim an ti i kannih zong hi dohnak ah hin hruaitu lawng si loin pumpak cio in ram caah ai pemi le ṭhatlonak a domi si ding te zong kha hon sawm ka van in duhmi hna a si. John Maxwell nih a timi look up a ti i Kawl holh ka hun chim lai ku ṭhet ta daw tu mia namuna yu chin kanmah nakin a si kho deuhmi kha zoh ding a ti i Filipi dal thum caang 17 ah kan hmuh khawh. Give up hlonh a haumi thil kha kaltak a haumi thil kha kan kaltak lai. Fire up rianṭuan a herhmi kha kan thazaang kan sining dihlak in biatak tein kan ṭuan lai. Show up harnak kan ton tikah ralṭha tein kan dir onh lai i kan tei lai tiah a ti i kum 2000 le kum 20 le kum hnih chungah hin hmai i kal kan i timh tikah kaltak a haumi kha kaltak hna usih. Zohchunh awk a simi kha i zohchunh hna usih. Rianṭuan awk a simi kha biatak tein ṭuan hna usih law vulei a si caah harnak kan tong ko lai. Cu harnak cu Bawipa he dir onh in tei khawh i zuam hna usih. Biatlang kawm bantukin 2000 le kum 20 le kum hnih chungah hin an i khatnak ni ah hin a luan ciami kan nunnak lamthluan kha dir ta in reflection tuah in cu chungah Bawipa dawtnak maw a tam deuh harnak dah a tam deuh ti zoh in tuchun ni ah hin Bawipa thangṭhat u sih. 2022 chungah hin Bawipa zoh bu in Bawipa bochan bu in i thawh hna u sih, kar hlang hna u sih. Cu chung i kar kan hlannak chungah zumtu hna Satan hlenthawinak chungah kan tlak sualnak hnga lo. Baibal rel hna u sih. Bawipa he i pehtlai zungzal in thla cam hna u sih. Bawipa nih a duhmi ṭhatlonak a domi le dinlonak a dotu si hna u sih law kan miphun ningpi hin ṭhatnak tuahnak chungah lungrual tein kar hlang hna u sih. Kan vulei le kan miphun ah hin ṭhatlonak he lung ai rualmi kan tam tuk. Cucu Bawipa nih a duh lo, do cang hna u sih. Nangmah lawng na si zongah biatak le dinnak kha dirpi ko. Lungrual tein cu chungah cun kum 2022 chungah hin ṭhatnak tuah hin kar hlang u sih. Cuti kan tuah a si ahcun Bawipa cu a lian a nganmi rian a ṭuantu, thil thar a kan serpiaktu, rian ṭha a kan ṭuanpiaktu a si caah cu lam cu a tluang ko lai. Hi kum hi kan cah kum thlum a si lai. Hla number 290 i khuazei hmanh ah Jesuh he ka kal ngam timi hla kan hmuh bantuk in thonghnih le kum 22 hin Jesuh he kan Pathian he cun khoika paoh ah a kalmi le amah he hi kum hi a kalmi si usih law ralring te tu in kal usih. Amah bochan in kal usih. Amah he pehtlaih he nak he kal usih. Lampi ah maw pial hlah usih. Zumhnak lei zongah pial hlah usih. Ram thlennak ding caah pumpak caah a nuam tinak ah tang hlah usih. Lan thluahmah usih law tinhmi hmun hi Bawipa nih a kan phakpi ko lai. Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Amen.